Akiqheu lo shikimthi ani. Nimpe nhoye, shakha kebulkhi, shikimthi akebulkhi. Tsalakpetsü la, Alhou no, ningu lau akivi kümla, akichighi kümla, ni lau miracle shikeu pikha kümla. Pe anam pikha kümla lo shikimthi akebulkhi. Toghono isina inakhe, küpülüm khijena, akimthe kile lo va kina. Shikimthi khi kümla khabusü. Iqigha ikünna Alhou mla ikimke nungkümtsü alokivishi kusani. Aküpolo lovenge isina aza tsala akighicheshi aza tsala ikülne shani. Alhou tsa akekinla phisüghi aza noqo kümghatsüni. Johan 2 aro 3 lono 5. Kughou atsai züpe tha zülave keno, Jisü no paza vilo pi, panongu ye atsai zü kahavai. Jisü no li vilo pi, totimiu, nie kiu shi zülo pi kea, ido tomphe, ido tomphe. Paza no lokijimi vilo pi. Pano nongu vilo kiu kiumu pikeu shilo. Akiniu shighi. Johan 19, ajo 26, 27. Kughou Jisü no paza ngo pano kimiye chekeu akhopeu. Puthugho akeu ithulu keno, pano paza vilo pi, totimiu, hino onuke. Pano akhopeu vilo pi, hino ozake. Tingno tilauno, akhopeu huno li sasü pa kilo wove. Ningu Jisü pülüche kegho Khristomiqo. Ashaghung khükümtsü kughal na khünkela. Nimpeu Jisü na khüpe pie vai. Hili mtsümshe ningu no philkela ningu no vethala ni. Jisü ye pana punung yeghi pana thivenkeu, kunglo yeghivenkeu, thoka kümtsü ado, pado anipu ado kiqhilel khina, tishi sighe. Ikemu, aza gihu keu shighi, aza gholu keu shighi, aza ya sükümsa küzüke. Tighono pana miracle atughu shikeu ye, pado tomo keghi, pana azü khapesa atsai zü gholo keu, hi ningu no philani. Akiniu shighi, Ampeu Jisü ye, ashila kha kela, ashila ghongno alo kümsü ye kütau lo pipeka pa keu nyamtha. Ikemu, pana thini kuto akela cross lo, paza ghongno alo kümsü shipu, paza tuchol ve pengi ghono, pa khopewa kiviu, Johan vila, paza tuchol ve lo pi, piche beveke. Tighono isina itsala ino hi Bible phisa akeu aza noqo, aza ye gihu küzüke, ikhilu küzüke. Ino akhomiqo kümtsü züqhoshi, hi asa tsügholo, aza khija inkeno, hi ighilo akeqo, ighimlave keqo. Tipaqolo, shoinami aza epike thakha khija ghaino, kümtsü, nimpeu Jisü jelono, akihiu tsani. Ningu ithe vejo keto, aküpolo ilo veni, aküpo phisümo veni, imu isina, ahole shighila ki chighila, ni tsa toshi. Akighiche paza tino ni tsa toshi ani, eno, Alhou tsa saghankeu, New Reverend Tohovi Sema akheu. Tino, pana atsa, Alhou tsa saghani shi ani. Ningu küpüghü lo ilo venke. Aqoshi, akighani shini, hukuthu kighani shini ke. Akimji qopesa akighani shini shi ani. Atoshi, Ampeu Alhou shekhe shikimthi ni. Ampeu Alhou ye sha akebulkhe, shikimthi akebulkhe. Tighono ningu atoshi Alhou akishe tsüni, eno pana ningu khü pighitsü ve aghipu. Isina hili hi toi, agi vqai timi hi jije thulkela, Alhou shemo nungu amlai. Tighono Alhou shikimthi ni. Eno, ashekhau shighi, isina aküpüghü lo akeu. Ni aje phisü kha moba program no nungu la akhange ono phimo ba ke, kemu aküpüghü lo akemu kümtsü, eno atsa piu. Kümtsü ono, inkhutsü peni, aqoshi, ningu aqoshi na, ashekhau lo amen shini. Hallelujah. Akiqheu, oshikimthi, oshani Ampeu. Nono, ni kimiye keu ye pikhamla, oshi akipu, oshikimthi akipu ke, Ampeu lo. Kupumla, tomla nomu, nono kupul kemu toi, kivim toi, Ampeu nono, ni khü pighitsü ke oshikimthi eno oshani. Isina tsala, Ampeu, aza, ikhilu ke tsala, shighi ningu no. Ojala na aza noqo ikhilu me, kuhonya kuanke. Ampeu, ningu kupughu huthuni ke. Nono ighitsülo, ongwa ghi ighitsülo, eno Ampeu, owon kimtheu no, ningu kümtsü shepchitsülo. Isina tsala, Atsa otsa saghini shakeu, niu Reverend Tohovi Sema, akheu, pavecheu no, Ampeu, otsa sohini lojine kutoanike, nono pashi kumtoslo, thoslo pa tipetha chekutoi pashi kumtoslo. Eno ningu chimne shakimqo kümtsü, ningu kini khakhitsü, ningu pulo chilkil kimo, ningu qo pulo vethalu pelo, vethalu no Ampeu ningu qo pulo kümgha keu shilpenima, Ampeu, ningu kupo kümtsü khapesü, o kimiye lo kheva tsae, nono kimiye no, ikhil tsono, o ngwagha no ningu kupo, hukthuk shagakto shitsüpenike, Nazareth nam Jisü Khrista jelo no, apahlo bla khunju inkhani. Amen. She. Shikimthi tsaya, ashakhau no pinshi inike, kemu, isna, hili, ananu jeli shipe pa keu ilo khavina. Eghono, anu ki qishi thulai. Bu atsa hili iza hepe pa keu. Eghono, aghola kithe, eghono juvi akhamnu, eghono aki vishi shi size shipe pa keu. Amlo qhi alo shikimthi ani. Hili decoration shive tsükemiqo, aluno, kümgha tsüpeni, nungqo khije iche meva kena aluno, alo shi nungqo kümgha tsüpeni, kümgha tsüpilani. Ningu kupo la aketoi, hukthule, 108. Izau Bible, niu choir pulo sapes penike, kümtsü puthono, alo sheni, hukthule 108. Kughupuka kuani, tiyakha shive pimu, kavilo kivigili kümsülupe. Iza vilo ngokelo, lino igi kunopi, lo süpushi ipütsake jilu. Kaku, lino pichekeu kaku juwanishi. Noye tsala kipetsü, ighengu akivike, isasü ajuküvü kilo uni. Jisü kikimiye ghili, lino pepe ipiye, kishi cross lono jikhothi vekeno. Tuchohiju, inhezü isüvetsü, lino kikimiye ilo upiye. Küküm, küküm, akaku, lino pichekeu kaku juwanishi. Noye tsala kipetsü, ighengu akivike, isasü ajuküvü kilo uni. Tipa tsala ovemu, ino kümsü achepi, kughupuka kutino ila piye. Iza kükütsü tohi, ino tipa papeni, ti alolo imulolo acheni. Küküm, küküm, akaku, lino pichekeu kaku juwanishi. Noye tsala kipetsü, ighengu akivike, isasü ajuküvü kilo uni. Tutakchi lono ipeghi alo shekhelve kilo kümtsü mgha peni. Ithe aza ikhilu, ikhikulu tsa Engineer Shikato Jakhalu aghinimi ado kivi pesü nikjo tsani. Aki kheu nilo shikimthi paghani. Akupughola je sitskeghono lo kivishi khiluvia. Azanoko isina aye khana Aza noqo ikhilu akeu michi Mother's Day ipi declare shena. Hiye ighono keu tsala shiani. Ike ina noqo ati aniluqo kije he ile angela kümtsü zükhü shi. Aza noqo kihu ani, ikhilu ani, eno Sümsolo ani. Ina shikimthi masa keu Nikukuhou Senior Pastor Reverend Doctor Z.K. Rochill, paghala pagholo mla kha kimi akhemiqo, akugholo kije hi kükhana mla nkela, eno Nikukuhou lo Alhou timiqo, nongu kümtsü kikiu petha tsüani. Ishi aye khana Mother's Day ikhilu akeu ye, hiye ningu ghengulo ghi opportunity kivi lakhi, ado kivi lakhi, atsala hipau vecheono pekphe shisü aza noqo vilo nongu shikimthi ipikeu tipau ado kivi ithulu ighono hiye, ighono akupughu kivi. Khinoqo no hipau hu thüsükela, tete alokutu chula chengeni tipau ye te pimuveni. Ikemu kiu she pa ye akhoto pi kümsülve keu ete ete. Ningu asachumi, ighono sakiphemi kivimi, khaghi ghulo ke 18th century ghulo kilana hipau pekime ghi yo atogholo na. Ike, o 19th century. Ike America President, first US President George Washington, Abraham Lincoln, tighi American President. Panongu kümtsü na, panongu no kiu shulu, panongu no kiu tolu, kiu achieve shikela ti kümtsü credit acknowledge pesü aza tsüpe pani. Tipau vecheono itaghi America la ye officially President na proclaim shipüzü na declare shipu order shina atsala tipau ye aza tsala ipi kümtsü na ikhilu ne ishi tipi declare shi. Te order ke government order tishipüna mlaghi pani. Khashi 2023 shikitha abdoneni kakula hini ithulu. Ike Mother's Day theme. Ampe atsü theme kilche ngena. Ike khashiu theme ye acknowledge the idea of motherhood. Ishi theme tipau. Khashi 2023 Mother's Day theme. Shilpe pani pani. Chinese mi ighono philosopher lakhi nishi tipe pani. Women's right, ninguno totimiu achipiu, totimiu right, ipi ajeli ajeli kümza puma tipau kagha cheni, equality, panongu right keu shima sakla tipau qo pe acheni, keu tipau gholo, kümtsü gholo aki kheu ye, women's right ete, aza lakhi shikulupu akeu right. Timi tami te pkhaloma, apu te kiptimi te pkhaloma, kemu ti totimiu right, aza lakhi. Ike aza lakhi ye, ningu kümtsü püta mishila aza pavi. Iza namu oza timi paza kagha pesü iza shive lamu. Kümtsü aza ke, kemu püta mishila aza pavi. Ike aza lakhi ye irreplaceable. Khilemu substitute ka, ipo aza lakhi ye, khilemu ku lonomu pa kagha pesü, kütami kagha pesü shem lakhi shitipi. Ke na ningu qo iti lana, anga sha ke lana, kichim sha ke lana, ku stage le life stage, kiu stage le ghenama aza importance, aza nikhala important ki tipau ye, ashaka lekha, endless. Ninguno Bible lono ishi ithulu ani, Proverbs 31:10 to 31. Ike ahole na ishi ba, aza ye ighono pakta keu lono lhope pa keu, alono tipau, lhopa keu Bible lo ishi ithulu ani. Ike tipau gholo, timi kighi khami no ishi tipe, Alhou no kiu kümsüpüzü aza lhokela. Kughono Alhou no aza lhokela, aza lakhi lhokela, pano ishi kümsülai. Ayeghi lo kha kela aza mokho ye ighono kichekshoi. Pukhe kümla kümtsü puma saneni. Aikbo lo amokho. Eno ghicheghi me kümtsü puma saneni keghono. Niye pa kagha pesü ighono akumto shimlani. Tighono pau shoulder ye ighono akumtoshi mlatsüni shena, azau shoulder, eono aza akumtoshi lhotsa peni. Ikemu tai tipau gholo, aza lakhi ye caregiver, comfort giver. Pa ye comfort tsülaghi masa keti. Azau arms ye, azau arms ye, ighono gentle, mtsamine keu tipau lhotsüni. Tipau kape süsü, timi lo kughuno tsü, atian pela naghi, ighono mtsa ivu keu lono tipau comfort tsüpeni ighono chilhotsü shipeni. Ike ajeli kümza puma, aza ye Alhou no lhokela quality ajeli kümza puma tsüpeni peni. Ike tipau ye timi aza lakhi likhi tsüpe pamu pa kümtsü tishi kulupu. Aza lakhi quality hipaqo, hipaqo, hipaqo shi kulupu, Alhou no tipau, quality tipau kighini lhope pa tsapeni. Ike lakhi kini ne shi pini shani. Aza lakhi ye papelo no ighono ghasü kümtsa kulupu, ighono gha kümtsa kulupu tipau quality lakhi tsüpe pani shipeni. Ita akini no aza lakhi ye timi sümsa keu sümsa kulu, momu ivi lai keu tipau quality tsüpani shipeni. Aza lakhi ye kimi khilu kepu, momu kupu khilu kepu tipau quality tsüpe pani pani. Aza lakhi ye mtsa ivi nei, momu kutu kulu akeu tipau quality tsüpani pani. Aza lakhi ye tsükhu tsüvai, momu aghthi xüxü keu tipau quality tsüpani shipeni. Aza lakhi ye akibo kheu kiviu quality tipau tsüpe pani pani. Aza lakhi ye aghile asüqhe kivi, vuqale alo kivi, ghikusüpu tipau quality lhotsüpe pani pani. Aza lakhi ye agho kulu, akho kigheu eno kümtsü pesü tsüvini shiu shon shomu tipau quality tsüpeni pani. Ike akila lakhi lo atmosphere, akeu tipau kha akeu, tipau homely atmosphere create shi akeu ye, situation tipau akila atmosphere asümu lo akeu ye, aza lakhi shou ishi tipeni. Ke aza no tipau quality patsüpa akeu lo, ighono akila te homely atmosphere. Ighono akila ighono te, ighono alo kughuno shi kulupu. Atian qo pela no akila ngo akila, ighono alo kughuno shi ngolupe. Akimi anulu pela no akila ngo akila, ighono ke ningu no tipau quality Alhou no tipau tsüpe pani pani. Ikemu atsala tsüni no tipau aza no, aza pelo no hipaqo kümtsü shi kulupu tsüpa ingeti nongu aza no qo ningu kümtsü quality tipau tsüpe pani, ike nono petha lukeu petha mokeu shuani. Nono petha ye kümsü kela akila kila example ningu no akila atmosphere alo shi create mo, hingela ye ighono agi khumbo keu, momu ighono azi keu, akila, atian akila nguni shimo keu, alo kutu lompi khe keu, momu ito keu, atmosphere tipau shi akela, atian qo tipau, te ighono conducive atmosphere khayo püzü azivi keu shini. Ike hipaqo quality kümtsü tsüpeni. Ningu no hehe aza no keu te sacrifice, family ghono sacrifice, specially ighono akhoto no te, atian ghono sacrifice keu kisa ningu no ithulu acheni, eno kisa ghi ithulu acheni. Kisa khamla ye apu no anethi lakhi kave kela aza no panethi kape süsü apu donate shisüpu, apu pela no ghi anethi kini complete shu pana anethi lakhi kive keu tete keu. Kebe na relevant lakhi ishi finish akeu, hehe ningu ite bulb hi kha keu, boko light kha keu, Thomas Edison tipau no atughu shi mla phelu, Thomas Alva Edison. Pana electric bulb mla tughu, electric le bulb atughu, electric generator qo kümtsü pana mla phe tughu, inventor pa ighono American business, 18th century lo one of the famous businessman, momu inventor ke paye. Ike pana itimi shekela, paza no pa kha pesü school lo pu kela, apu no Edison no school lo pu akile kela, teacher no letter lakhi pesü aza tsüpo pen. Ipa apu vla letter hipau ye khumtsü ke püsü no vejo zo likisü lo shi. Ike aza no letter tipau apu no tsüpo ithulu kela, ishi letter phiju kela, pa ishi letter phe apu no ani zülai keghi. Ye pana letter ishi phisi pesü apu lo pen. Letter phisi angi pani. No pu hipau ye akho ighono pakta keu shiani. Ike new school hipau lo ye pa achieve shi shikalu ngimu akivishi shikha phelungi timi kha keghuno, nono aki lono pa shikha luvelo ishi, tipi ani ishi pi, apu lo shi letter pisi pi ani. Ikela te apu tipau chulu pesü te, paza na aki lono shikha lo ishi vage te, aza na aki lono, ti home lesson shipüzü na ti home schooling ghola na ti aza na akhütsü pa shikha pütho pi ani. Ipu pano ithughu na ti ithiu kichimi shive kela popular shiyo püzü na famous shiyo püzü na, ighona aje kipi ti invention kümtsü shiyo pu, aje ki ti aza akhü kha vekithu pano, utla ke paza u letter teacher na tsübu keu tipau khachepa ki ithulu pi ani. Ikela letter pano ishi phiju kela paza na kha pasi, pavilo phisi pe keu ngo, tile hepa ki kütükhüve aghi pi ani. Ye tile hepa keu no teacher na aza vilo shi letter hepu kena. Nonga nopu hipau ye mentally ill. Akhua chipu shamui. Tighenguno pa ye school lono hapheve ani. Ishi letter hena. Ikemu aza na tipau tukde pesüsü, kütau lono pisi vepu to apu shikha phe pesüsü, ito ye papelo no ghi tito ye. Asachu, akikheu, aje kipi shi phe vekeu, kete, moral ye kiyono ma, aza lakhi vecheono, atianu destiny, atianu future, tipau, kiluveni tipau, yoghono, te, kichepe akeu tsa shiani. Tikuma ningu he, ningu chilchekeu he, ningu kümtsü ithi akeu Barack Obama, ningu America president. Tighi ayeghi hipau lo alokutsü la timi lakhi achikhi ampe lhopti kini shi akeno America president shivekeu ke. Ike paghi pa, paza acknowledge shipe pani. Pano itimi shekeu gholo kela every morning 5:30 AM lo ye aza na pagida püzü na home lessons shikha che pani. Ike itimi shekela pa ye azi. Te itimi kike ti na 5:30 kela ito kaku phipe akeu ghono oshika keu azi anke pa azi che shi pani. Ikemu pano kaku lakhi, ghono kaku lakhi aloke pa inke Dreams from My Father püsü. Ike kaku tipau na pano paza acknowledge pe pani. Iza na ikagha pesüsü. Ighono excellent education püsü, ipela na confidence hito build shilupe ke ipi pano shipe. Ya, ningu no kümtsü ithi akeu aza lakhi ya khumu expectation in return. Avhepu ka, ina hite no akibo lo atian ghenguno, mama akimi ghenguno, akibo ghenguno, ito aghime kisa she kukela sacrifice akibo ko kümtsü khumu return avhepu shamun shi pa ya ka te giving. Alokuthu che tsa keu. Ike te kuchou lo te thankless job lakhi tueni. Ike pa ye atha qo pamo, maimo atsala la khanda mkubdi, akhi, ampe, tishi mlani püzü khumu tipau, kemu pa ye te, atian ena akibo ghenguno akiu tsüvekeu tipau alokuthu shi acheni. Aza kümtsü quality tipau ani püsai. Apu lakhi ghi incomplete. Aza kha ye, pano keu no program she keu shena, palkhi no shive amo. Ipu aza kuma khapu shenguno ti, pa ye tolani. Ike apu lakhi ghi incomplete. Family without father. Aza sümo kelo ye family incomplete. Ka. Kugone family kha vengele tete society kha va thono kale. Ye society kha vena pa tete ningu agha khumo mi ko kum kha va. Ike aza ye like a nucleus, the center, being a center of the family, center of the universe. Ike ningu human existence ghi tete aza vechono ani. Hipaqo kümtsü kugha pesü ningu. Hehe aza ikhilo akeu tsala ishi likhi kumono. Alokuthu lo aza kihu sümsa eno ikhilo amasa kepi nongu lo küsaje lani. Happy Mother's Day, nongu kümtsü shikimthi. Aza kivi meka tsa kivi khapesü akhomla küsaje lüsüke nikuje shikimthi. Aza kivi ameka tipau onipupulo phighilu peni eno tiutoi nikhomi aza naqo kümtsü ighilu penike. Itimi phave chono mlo pite philu penike. Phu ithai keu nipu ado khape itimi phatsani. lakhi. Niye achukumu no alau anekusho ke. Ghoshoghili vecheo no, mlopte philvekeu itimiqo kümtsü, Alhou no kümtsü peni, eno teachers qo, ado ajupeve pu itimi shikalve tsükilo, Alhou no kümtsü peni. Tinguna lo no, timiqo no, Alhou jaje shitsa keu hipqo, ningu no ithumla keu background lo ikümtsü, aza lakhi vecheo no ke. Akila ningu no ithumla keu tono, inaqhe hapthu, tsüjeve aghili kutotsü no kutogo tsüpu po tighono ishi Alhou jaje shilo anke aza noqo mgha peni. Ithe akümla gho kighini ino Hukato Sümi akheu kucho aghinimiqo shikimthi akümla gho khalve tsüpeni. Akhe 17. Ni ithilo ghili kümsü chile lukhelo, kishi zamlo shikiri meve chekela. Ithe hili ye ikhiveno kumulo va, iza sasü thileno kushoni kumulo. Iza vilo pilo kumulo kushoni, hipasü thape iza totsülo. Iza vilo pilo kumulo kushoni, ikhukeu iza vilo ngoni. Ighokulu kumolomu lino ikhucheke, ila kumsalawi lino itucho hijuche. Ithilo ghili kusali no kutuvetsu, iza sasü thileno kushoni kumulo. Iza vilo pilo kumulo kushoni, hipasü thape iza totsülo. Iza vilo pilo kumulo kushoni, ikhukeu iza vilo ngoni. Inoli khiveno kilono po kelovi, limulo küsa shikhamulo ipu acheke. Ighengu putho pucho Alhou vilo kuache, iza sasü thileno kushoni. kütsa pe iza totsülo, iza vilo pilo, kungulo kushoni, iqhukeu iza vilo ngoni. Ulo lakhi ivilo mtha ighilo piku, iza ye Ampeu no pakilo lo sasüwa, lino umpilono kungulo akutoma, iza sasü tileno kushoni. Iza vilo pilo, kungulo kushoni, hipasütsa pe iza totsülo. Iza vilo pilo, kungulo kushoni, iqhukeu iza vilo ngoni. Akighini lo jughi akimchi kümla gho tsüpa kiqo ishi pisüvetsüni. Izapelo axu kushu shilupeni ke akighini lo juani Toli Yepthomi. Alhou no aküxü tukiqe tsükeu ghenguno shikimthi keu kümla ghotsü ani, Inoli D Vitoli Aomi. From Lhosheli, shikimthi keu kümla gho shaghi cheni. Aki kithe shilukeu shikimthi kümla ghotsü ani, Inoli Niholi Aomi, Jora Pukhri. Shikimthi keu kümla gho. Dairy Naga Restaurant Delhi lono tsüpu ani. Izapelo axushu eno ashiaji pivi tsü penike akighini lo juani. Izapelo no axushu lu penike eno ashiaji kivi shi penike akighini lo juani High School Sami. Hinguno allow no taghi nono Alhou shikimthi keu akümla gho ajeli kije hilono peo lo tsüva akina. Pogha kümtsü ino ningu akümsa mlo la kishino shikuphe shipüzü akighini shiveni. Shikimthi keu agigihu ye alokuthu lono ouke otsa ani. Akughupu tsala Ampeu Alhou no ni khüla pu tsüna. Ni pilo nighi aloki vishi atsala hipau lo. Ochine kilo iloghulu püzü ohu thumna lupekeu ghenguno. Oshikimthi ani. Ninguno kimiye chekemi, khüvila chekemi. Timi hami ye ningu gholo aki ithumla vana oi. Ampeu Alhou no timi küxü adaulo ki kümtsü nono pekthitsa acheni püzü. Atsala hipau ye ghenguno küxümi gholo ki hisülughi. Ampeu Alhou ye aloi ipi pi aghi lupekeu ghenguno oshikimthi ani. Isüna, o timi hijeje hina, o kikimiye kümsü lupüzü. Ampeu shekhene ke ghenguno, ochine kilo, iloghulu ke. Shikimthi keu pesü tsa ani Ampeu. Ni people kino püsü gha keu kumoi, kemo Ampeu nono kümgha tsükeu, alaghi jeli lono. Akümla gho, tukhou kümla gho shighi, shikimthi keu kümla gho shighi. Alhou no aküxü tukiqe tsükeu ghenguno shikimthi keu otsüghi. Alhou no aküxü tukiqe tsüpeni ke axupushu kümgha tsüpeni ke ashiaji pivi tsüpeni ke ghenguno khotu shighi. Azanoqo kije hi iloghulu püzü no oshikimthi ani kena. Alaghi jeli lono amlo kiqi akümla gho pesü otsüpa ani püsa ke. Tukhou no Alhou sasü, küpütsü abüzü, Alhou vilo piptho abüzü, akümla gho lo hilehi otsüpa ani püsa ke. Isüna hipau kümtsü kipe pesü, oni thilo süghi ani. Ampeu Alhou no ikhilu tsülo. Niu tukhou no vilo piptho abüzü ighi keu, kho akeu kighini tipaqo huno no khochile tsüna, kümgha tsüpeni. Kükümgha hipaqo, Kristo kükaphu tukhupu kümla pu ghenguno, phepmihe anani kehu, Ampeu Alhou no pekuko pekighi shetsüpeni. Hipaqo kümtsü nono shikimthi tsüna, tsüvekemi kümtsü qhikibo lo Alhou küpükini kikimi alau atsüpeni, Jisü jeli lono inikhuani. Amen. Niu akheu, angu aghi kighini shetsükilo, chikho no shikimthi ani. Ithe akimchi le Lhothempha ado petsü ani. Nza tsau no, ale akithe qhi phengyo no kushoktsü ke. Ale qhivetsükeu, shikavetsükeu, shikimthi, eno phevetsükemiqo kümtsü kümghakeu shiveni. Niu Reverend Dr. Z.K. Rochil akhewa chuve no, aza noqo shou kükümgha kighini shineni tipau gholo no aküpakütau ghi anike pekthi khavesü penike Niu Reverend ado tsani. Alhou akishe tsani, eno aza tsala lo kivi petha pesü, asa tsügholo aza khijano kümtsü küma tsani, mgha peniu. Ningu akini shimphezülo, amqo do lakhi pethani shikümsani, ike khakulu, nimpeu khakulu ghi totimi no punike, aza no punike, ike aza gihuma saheb kümtsü. Nikhono, noye aza givge pikeu petha nongu tsüne shiani, ike aküpümqo ado tsani. Aza thakhi thoni. Aza thakhi. Azanoqo aghotsa kilo alokivi sakulo ghi gha pesü pini shiani. Khaitone kino mkuthu mbela nikolo azanoqo ye akümgha paza kena ipini kümsani. Kughengu ninguno ighinkeu takhani mkula kilo alibo ghenguno alepha vecheono tipau aküpüghü shiani. Ikelo Alhou no küpülümi pütsa püzü lakh pungu tsani. Ike tiye ni sakphe kiviu Tohoshe Aomi. Pana aje bitskile pike. Pana aje pike pikemo khune hikte puno ku ina khongo ngi api. Ena. Kini mzü tsa achengine ni sakphe Tohoshe ye. Ku küpüghü lo mu. Simni khe kuma kemu timna, aküpüghü kipimi kha kuliye. Maye, tapa tanga shikele, ku agola, kungzila paye, tsa chengi paye, aje pisikilo pa chengine. Ike, ninguno alibo, piano ghenguno, aküpüghü shakelo, lakh pungu sü tsani püzü, pikile pikemu. Pimo püzü amla khono akini shipe mla kike. Ti azanoqo ghono akini shini akeu gholono highi khanangi pa qolo pitipe tsani. Agho tsükha tsükha mbeti. Ighono palho shikimthani. Alkham kamgha epu. Alkham kaghi jekulono kuhomo kemqo. Alhou no nikjo shikato jekhalu pakma gwen pütsapo pakma no chengchegyo khasivetsü. Piano khinge pisa kaha. Ishi püzü aküpüghü shangemo tamlo thok thok shi. Ishagela Alhou no ni sakpio to shena pütsape pu. Ishi we. Alhou no ntsike Alhou tsine pi. Hipaqo sitske. Panongu tokeu aghi masana. Ni kumlhope akighi shi angemo ku tsumona. Ikehu ningu kighini la shoni shimono. Panongu ghengulono, panongu kibo ghenguno, panongu khü, panongu shaji pive apinke. Ningu inikhu tsama sapüzü tsani. Apostle ma kemu ko ajo shibunlo ithulu kemi tsü kemi nguno mgha shitipe. Ike mgha peni. Kuchu esi lakhi pini tsani. Timothy akiniu, ake 1, ajo 5 lo shipüsüni shiani. Nono mtsümishe keu küpülü akeu ino kümsü lo acheni. Tiye opuza Lois ngo, oza Eunice pama küpülü achekeu toi, noghi tipau aghi nani kepi ino pülani. Paul no Timothy vilo pikecho. Papuza Lois küpülü, eno paza Eunice küpülü, tighenguno Timothy ishi aküpülü mtokena, ipi Paul no Timothy vilo pangi. Shina, azanoqo khije angela. Oza ghi küpülümi, putono ghi aza shipu küpülümi shankeu, apti hipau. Timothy papuza Lois küpülü na paza Eunice küpülü na Timothy na, lothem sham aküpülü aite ketoi, azanoqo, nongu küpülü na, no tian khudilo. Tsükha tsükha mbeti, la akhachela agho tsütha tsütha mbeti. Ithulu nani ke ope kheni ba. Pula khal jeghi kla. Zaza ze khwe kangyu. Hela tsümphek jona la. Ana. Tamam thala. Hela tsüba. Tsükaba. Ina gumshu gela. Tsükhabe ingyo. Le khal joghi, khoju kuja pekjuna. Ningu akirin shiveni. O ni puni lho kungala kau. Akishana akiki husikumsa kulaghi pesü okitla khetsani. Ayeghi ako bidilana. Timjeli kümtsü aza tsalaba ichilo akiulo. Ni kuho sa tsügho lo, aza noqo akha achili shi aghino, ashi ajive aghino, aza tsala hipau phalupeke shikimthe na. Ampeu, ni kuho lo aza noqo kümtsü shou, omlo kri atsülo, oki küvü atsülo, axüpüsü tsülo, aküpülü paza shilpelo. Eunice no paza küpülü vecheo no, panapu Timothy aküpülü khala khutipu khukidoi. Ni kuho lo aza noqo pelo no, panongu kighini no, atianu khuti. Panongu kimi, osüvela lo saghelu penike, aza hipaqo nono pe thatsülo. Panongu kighini lo aghasü tsülo. Eno panongu no atsa pikela, akibo lo, pushopogho ye kümtsü shikimthe kulupu, angu aghasü penike, aza hipaqo pesü olo khani. Alhou, akho utla keu xinike aza noqo pelo no, kümgha keu paza shilpeni dono, kaha kigha paza shipekelo, omtha keu paza shipekelo, ikemu panongu pelo no, puthoma puthoma panongu nhesi kipiji, pofu shi, ho ghi ovilo khulupelo. Dono pike, Jerusalem limiqo ighono qakelo ikemu no ighono qa, nongu dano ighono qalopi. Nono aza tsüpanike ton. Aza hipaqo pelo no, akighini nhesi kipiji pofu shipüzü. Panongu nhesi, aghungu nhesi, khepcho kelo. Athokha la tishoyel pelo. Amza mahala tishoyel pelo. Eno li nhesi kipiji chope khikeu huno. Pa kimi, li kimi, eno tilim kümtsü, khokümtsü alba kepishi, kümtsü peniu. Aza hipaqo kighini vecheo no, ni kuho ye khani ke. Aza hipaqo kümla vecheo no, ni kuho ye thuani ke, tono Ampeu Jisü. Khatone kinam kuk thumpela. Aza khije hi. Okizla ighiva kena. Panongu kümtsü kümtsü ta khatone kinna. Mkupdi mkupung tishi vekbe ghi akhsu chepeniu. Hallelujah. Alhou she. Alhou ko khogau. Akisna panongu. Ighime pekelo kemu Ampeu, nono panongu bo thalve tsüpüzü. Alhou kutulo, o kutu kuputulo, Alhou kutulo, o kime bo khulo ngono, nono panongu sikis peni, aza noqo khü kümtsü penike, asa tsügho lo aza noqo pesü otsani. Ampeu tipaqo lono. Aza no, akighini no khutipüzü, aza no Alhou tsa no khutipüzü, Alhou tsülo pi, khutipekeu. Ni sakipeu tohoshe. Paza küpülü kighini yegha huno pagholo apüzü. Ni kuho no alibo khunike kishinge pla pi akümsü shi akela. Pano lakh pungu tsüni pi shoshipheke. E Ampeu oshikimthe na. Timi hi toi kemi nono pütsa tsükeu oshikimthe na oye. Ni kuho ye kumpesü pano tsükeu kahai kemo. Nono atsülo no oka khakipüzü pano shu ghubetsü alo. Alokutu tsü acheni, ishighi tsü ani, teghi tsü ana phe. Tighenguno kükümgha hu, pofu shi pano shu libe kutsüpüzü. Ni sakipeu tohoshe. Ikhochekela, ikhichekela, kütsü kümna nasa, kheskheni mchibocho agha kümna, palau akümna sa shinu nasa ke. Kungu Michael Gabriel na pasasü khotsi khitsa apeni. Pana kibo kümatsü ani panu kümtsü kümatsü apeni. O tsana pike, ithulu keme tsükemu no mgha pike, mgha peniu, eno ni kuho ghi mgha peniu, he ale mkha ghi, timi no, okila jupu khupzü, khupetsü tsüni akeu hipau lo, ghati ghava ye alibo qo pelu no sake, msa khokho khoi pelu pezü, ale shale lono, Alhou juaje shilpeni ye kümatsü lo. Ampeu, aza noqo kümatsü, axüpüsü tsü, eno tani sapeu toje no pakibo kümatsü shipeni, Nazareth nagamsü kümakeu kubetsü ani. Amen. Aza noqo sho akighini shilvesü kilo, hili ighili kemi, kikimopu khami, ighini shami ighimla kemi aghini mtsake, Alhou no tipaqo kümtsü kesüpu kümakeu shipeni ipu, Reverend no shikimthiva ikemu, nighi, ono imlo kekcho oshi, nikjo, tohosha wami, oshikimthi Alhou no, no eno kibo lo kümatsü peni, ningu khekulo shi akeu, Alhou tsa saghini shi akeu. New Reverend Tohovi Sema vecheo no saghini shi ani akeu la vecheo no. Ino pa ithikeu ampe mkutsü ntache, shi veche shi vamta. Ke khije kütsü kena akthe akthe panno puju shiju ke toi, akthe akthe shi chulu, agha akishi, amno ki akishi chula jeni. Isina ghi Alhou timi je na nono, Alhou tsa pe, lojine shi akeu, khekulo shi ani, ado ila shena, Alhou je pitsü penge, ado tsani. Aloshe. Ampeu Alhou akshi tsani. Tingla lono ni Sümi Baptist Akukuhou Purana Bazar East Dimapur lo aza kije hi Alhou no akha chi pepa tsena ishi aza tsala sula hingina Ampeu Alhou no qo kümtsü khila kümtsani taghi. Qetoni kinna mkubdim peghi o shilpeni. New senior pastor na azanoqo kümtsü pütho lipkelo ye, new pastor Tingul ngo pastor Nirukuma pütho mo ba ke. Ighingkeu khilana mchomi gholo no pütho peni akepi. Ishi pilveni we. Hili hi, iye ishi aza salai. Ikemu, iqi hili hi iza ipi vepa keu atsa hipau ishi tsakü ishi phiju kümsüju keu lo ye aza ipi pa keu no alo no itaghi iza ipi hile ipi pa keu tipi phil keu lo kila. Tiuno aita lau shi iza kupun ko kitha lu kümsülani. Sani ngo koi gha kimi. Aza ipi pikeu küta. Izau ipi pikeu küta. Iza ipi pikeu küta kicho. Aghola. Kütkho ti aza sho pipkha ingemu azau. Izau. Izau ipi pikeu küta kicho. Sena khe ningu koi gha kimi. Azano kol kimo. Ekimo ningu kije koi lo kha ingena. Ningu utlaki. Niye nonqo sasü oza phi ila so khishen. Isla ningu kije sa kha ingena. Ike kami aza kave kimi kha khinani. Kami aza kimi kha khinani. Ikemu nono ayeghi lo khike ghono oza kave aghinamu. Oza akha chi shibzü khine kena aphagna kütala aghinamu. Itehi kümtsa oza gholo kha aghinamu. Ningu atsala kipike gholo kila. Oza onitla pa ailo aghinamu. Oza onitla ilo aghinamu. Tighenguno, izau ipi akeu de khiveni. Azau, izau ipi akeu khiveni bo, izau ipi ningu utlaki, i alus khekeu lo ningu kümtsü utlaki, izau ipi keu lo kila, onitla oza ithulu nengini. Ipu ni nong no tla kek sasü, oza akha, aghina kave aghinamu, oza okok shol penke. Ningu utlaki, mtsamne keu lono izau ipi pijino lo. Izau. Ye keu ta lo kele. Sine khe, aibdi tkhale ipi ghi bu hili, agiri sine ipi ghi bu, izau ipi pil keu lo ye. Ke izai kini tlongo avi ke tono, kita kumu itum la ke tro. Ipu beautification qo shikimthi, ighono, itaghi izai ko kümtsa khangemu ipi lono, iza kupun ko the achire kile ghi bu hili ni itaghi, iza ko kupun ko the lupeke, aki khilono shikimthi besi, nonqo tsani, Ampeu Alhou no kümsüpeni. Ino tlaki aghi shiveni. Ajukuvino chitoi kilo ho. Atsala hipau ye. Ayi khana. Aza tsala kepi ithi. Eno ikhilu, eno pini aghina pisa. Ikemu, atsala hipau pini akeu ye kümtsü. Akübagha kimshi lakhi lono aphi philono kumoi. Alhou ye lono shicheghi kehu. Alhou ye lono ampe atsütsü pini cheghi kehu. Tipau huno Alhou ye shepüzü pini aghi veluvi. Ikemu. Okimiye chekemi, opululve kemi, okikimiye vethalve kemi ye. Atsala hipaqo hu. Nikhile ghi yeghulo kilo itaghi. Mishi she shikthe. Kuthokzü shikthe püzü. Tishino atsala hipaqo mshishe ishi ikla chinke. Ampeu akeu Jisü. Nesümi, baptiza ko brena bazalo kha kimi. Ni kukuhomi. Atsala hipau ningu shilpe na Ampeu ningu pelo na isine na khe, oche kimthe kile chesi ghena. Amla kümsa küpüla kile khekhana atsala hipaqo ikilo bengino na dogyu shinke masiko shikimthe na we. Ipu ilhou. Isitena khe. Aza hijeje hina. Opsila ghani. Ningu akiri chepaza ghili ghani kutani. Ikemu Ampeu akeu Jisü. Kije hina. Akiri chena no pe pusu. Aza shilangina. Kije hina aza kemu. Alhayil walauno. Ayil walauno aza shangina. Putu tapelono. Putu tala aza shakya. Ali khi Ampeu phulpelo. Akeu Jisü. Ni oqeu. Timi thikhau sheno oqe chekemke. Oqe miqolo kihisünya küsümo ke Ampeu. Ishi kumdol veslo. Kiu oshepe shipenke Ampeu nono. Isva kena. Tibu pesü. Aza hijeje ho phega ki qole binek tani. Aza hijeje lo ga kyu lo. Amqa hami. Ayeghi mkhu mghani. Aza hijeje lo ga kyu lo. Amqa hami. Ayeghi lo naru shor jup kube sungani. Aza hami pulopini shibzü. Okimekhe yo phegani. Alhou, akhesmono, oshepe shina kinie. Alhou ni gholongotsü. Alhou ni shikumtolvetsü. Alhou ni pe thasipeni. Jisü akeu jalono, apovili khwani. Amen. She. Isina na khe ningu Alhou tsa kaksa joni kuta keu lo. Aza tsala kiu doglo kilono kishibzüno hutukeno khaghi grass ghiva ke ghongno, chilsi ghiva ke ghongno. Nye tipau bokta bu dolo ilo mo vebzü. Sina, ninguno aza tsala khetoni kino mku kütsü hipau lo, aküpüghü kive no mla no kuha keu lo, atsa to akiri chepaza. Akiri chepaza ipi no ningu tili jukubzü Alhou tsa kaksa joni kuta keu lo. Ningu, kuthoküzü shi atsa hipau lo kümsü kujighi ningu, Alhou tsa ini, eno Alhou tsa kaksa chekeu pushine. Amshiqo tha khaputugho ju. Amshiqo tha khaputugho ju lo. Iqavesü. Maba aza tha khaputugho ju. Aza tha khaputugho sile. Iqaveni. Aza noqo le. Nono abza shive aghi namu noghi amshu kini. Nyo nongu kümtsü velo no, ni kamo keu. Nongu kümtsü velo no, tibu vetha lo khipesheni. Nono abza shive aghi namu no ye amshu shibzü okhük shakha nange. Okhük shakha kelo timla kini ekbu nimshu bibnangi ni. Nono asampa ve aghi namu, ovilo amshu bingemi lakhi na bigini. Aza noqo, nongu kümtsü khunoke, khunoke no amshu ke, nono tibu vetha longu no, Nono tipu ake, veshi thong no. Aza ye keu kini thinani. Tlina akighiche paza lo ilo nangi we. Ike ni no qo pilo na. No ye aza likhi kumo kini ye. Ikemu. No ngana khuna kena. Khuna kibo kela. Kilo, amkshi shisü uwe ke toi. No ghi. Khuna lagala kela, amkshi shisü onganke. Abza shiveghi namu aza. Abza shiveghi namu amkshi ke. No qo pilo na. Tipaqo. Loku thula amlo lo süpsü khüpe shani. Aza noqo ta khana iqi akho kimiyem sauno. Ipe pa keu, uli media qo kumui pa ju tsamo kea. Okay. Aza noqo taqhi kina. Hi kimiyem sauno yepa pa keu bodo ye khiving. Ipu hu ahole shigla ki chigla yepa pa keu aza noqo taqhi kina ro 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 kile kha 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 ipa pisike mne pisike bishingene. One, two, three. Ahole. Maghapene. Iye. Keu no akighicheni pu phukulu pu kea. Keu ta kemu vilo akighicheni pu ipnani kea aza noqo. Ina pu ghana timi kümtsü vilo akighiche vemla kene, kiptimi lo shaghina, totimi lo shaghina mune. Akighiche ba pala küküta. Akighiche ba ye pa ngwagha küta. Akighiche ba ye pa kümla küta. Akighiche hipau ye pa ushali küta. Akighiche hipau ye pa tsabi küta. Akighiche ba ye pa kükümsü küta ke. Isina nikomi aza noqo alosuke. Ikemu, heje je lo, lo gha ikemu, kümtsü lo, akighiche bibil no ikemu kina, obelo kümtsü pension. Aza kümtsü lo akighiche vemla, obelo aza bibil nani, akighiche sümo velvi. Timi ulo ye akighiche bibe mo kemu obelo ye, ye akighiche paza ke bibil nani. Ahole shigla ki, shigla no shigla ki kutolo shigla kila, atsa tipaqo kümtsü tsakü, ishi vo shigla kila tli, atsa küthü phule. Alo kütsü, aküpülü, phoita keu nipu aza. Hi küthü phule kecho. Ipu thimi hipaqo pighi akiqo no, akighiche paza. Mamu akighiche nipu ipi pulani. Akighiche hipau ye. Hiye tsükler chekeu kumo. Hiye pünal chekeu kumo. Akighiche ba ye kuphu kler chekeu kumo. Akighiche ba ye ghoche gholi gholo no tsükler chekeu kumo. Akighiche ba ye ini pe apu ipu nga tiye pusu apu to ye apu akighiche no pelvele ipi kepu tipu kumo. Ikemu, hiye, Alhou lono ighikeu kükümgha, Alhou lono ighikeu ngwagha. Ni kümtsü no timi ye thulo ye juvi ghi aghivelve. Aza noqo hipau kütsakü shi phijulani. Atsa hipau ni aza noqo kutomo lo va kemu isino obelo no tsakü ishi kümsü jupüzü. Ikemu ipi yepe pa keu kholo atsa hipau obelo no tsakü phijupeni shani. No ye anipu kivi kemu aza kivi shilo ani kemu kena obelo no kümsü jupeni shani. No ye aza kivi kemu anipu kivi shilo ani kemu kena tighi kümsü jupeni shani. Aza eno anipu. Akhi hipau ningu kümtsü no aza kivi kha kemu. Keu lo ke, keu lo ke lo ye, aza pasüla, anipu pasüla, vesüve kea khivelve. Ishi ye ningu ye aza tsala keu. Aki chiu no, apiküsü, taka akithe pa chiu sü, khakhina nyam thaisü na iwai. Apu no tsükeu ye, anga no tsükeu ye, akimi no tsükeu ye. Ipu itaghi thosdong la lo no ishi aza tsala keu. Kümtsü no. Thosdong la lo shi kuto kugho shi püzü, atsala hipau pakta keu shi kümsü püzü, kuho aghivelvi. Isna zo no kono jeje ko hega ki bo juke, ye ringu Sunday le ga za tsala shike bo no kwa le. Ishi akwa kya kava na shepu we. Kiptimi, hotemi koye, ngo kiba kava na pu we. Nunga zo no kono chito, ilo shepches ngo sake. Iba tsala hebo ye nyu kümtsü na, kiptimi shama tsala hebo kheklo sha chekeu tsala ke. Itaghi nongu ye tai tuna lo kuthokzü shepsü, kuthokzü shepsü, tishena. Aza tsala ke bi isna, akümla kile ghene, shekim tiki alo singe ghene. Ikemu. Nona kila za shangina. A tipau lo, alokuthu lo, kutoku masa ke ba ningini. A tipau lo, alokuthu lo, kutoku masa ke ba ve shani. Asanoko. Nona hile hi, ala klam tsami ka ki kujukmo. Ekima kila wakela kila ye. Nona kila ita wakela, ala ka athola ikani apikini. Ala ka tipau kümsü masa ke bisheni. Ala ka tipau ye, akirche la, paza la khikela, akirche, paza la khukmo kena. Akirche la khile kala nge mo kena, ningu tipau kümsü ke bisheni. Akirche nipu. Akirche paza phulunge kushaksa isipe. Ena akirche nipu, akirche paza la khiye, achikunguno, ame kushoke isipe. Alo kutsü, ena vetokulu, ave bu sheni aza nokoni. Akirche paza la khiye, alo kutsü, ena vetokulu hibo kiyuk shimpi kaki basa kepsheni, atsa ato. Asanoko, okibo zümlü aki vishi no vethalu cheni mo. Nono okibo zümlü aki vishi ithi vethalu ghi aza shilaghi na ba ye, no ye akirche paza kini ibe ula pilani. Ye akibo ibo ye kürthatle ve keu shamono kwa, akibo ye kucho ve keu shamono kwa, akibo be sina bukar khive keu shamono kwa, aküxü, akoho, akukoho, tokha jini kümtsü khoi ketoi, akibo no, hu therenge tono, akibo sübo kela ye, keu shilo ye, buka habzü, tipau lo o kümla bacheni kwa biwe. Ibu tipau lo akirche paza kümla bacheni. Akibo ye, ako aho bakha kini, aza nokoni. Akuko shagina, ako shagina, ako khukümla lo shagina mu. Akibo, akirche paza tipau ave bisheni. Ningu kümtsü ni thani, USA lo President Bill Clinton. Aje kibi shayi pe. Ikemu ado lakhi paghi ighono kiptimi totimi salana ajo ajo Lok Sabha kuta kishi paje paghi leak ghai paghi tini qo kümtsü ni thani. Tipau sü dolo Bill Clinton ye. Ighono amlo ghime sü dolo ngo hai. Aza noko. Tilehi, pain puno pa shikumto sikeu atsa lakhi teku kea. No ye aye kha saphen püsü. Hino no kiti, hino shipin ve keu ghenguno. Omlo ghime pe shipe sü no na agla ngwa ve na ba ye. No ye o timi qo iku shipe shenkia. Cho. Yele. Ningu akibo lo, nikujo shaghi ye. Nikujo shaghi ye. Agha khudiu timi kumo bu iko kumkhu bachim shaghi chemtha. Hiye shimla thono. Hiye thamla. Hiye kutumla. He hiye. Ayi khazla. Akukjo akinza paktoki sakba sake. Hiye shimla. Ipi ko bin chemtha no ko biwe. Ikemu. Clinton pain puno, ye no ye aye kha sakeu shenbizü. O timi qo pesü kushve neno no, akisholo kungwa wa kea. Ipi velo. Aye khana keu keu pa velo baghi namu. Aye khana pa saghi namu. Ain puno. Pa olo sübizü pa shikumto sikeu. Itaghi. Amlo mtok thilo no. Ti akirche paza kini. Ti akirche nipu kini ni khemqo. Ni qo kümtsü no Jochebed ghili thani. Moses paza. Adau lo ki lhoksala. Pakibo. Ki shema sa kebi kena. aloktsü lono akibo sülkeu tipau ithulu ani. Pharaoh no Egypt yeghi pakükha kholo, Israel mqo, kiptimi phunukegho dakhi pithivengeu shi azase. Tipau gholo kelo no Mosa punu. Khiu keno shaghi aye. Tipau lo avhesü ghi ngove kepu shahamthai. Ikemu liloktsü tipau huno. Khibo do kapesü Mosa küspesü khilkepu yeno khipüsü. Kiu doglo kelo khiba lo pesü kelo anga apu tipau Mosa tipau ye social venengeno tado asa tipau doglo kelo. Apu pesü azüla no pupüzü. Pithivengeu ghono aza tsüpe pakeu alono. Akighiche alo sasü kukhe. Sakpe kulo lakla kekake. Asonoko. Kiu doglo kelo no ye ogibo pesü kiu la khima sakena. Aki vishi tima sakini. Ogibo shagina, igibo shagina, khono kuna gibo shagina mu. Kiu do kiu gholo kelo no, ne igibo pesü kiu la khima sakibo kena, ningu ye, aloktsü tipau ave pue. Ahole, chighipdi lakhi lo shitipe. Totimi dolo, alokutsu no, agibo puthu phe cheni, ikemu mbomzimiu no, ti kharikhi cheni shitipe. Alokutsu na, alokutsu aza na, agibo khakha chengini. Alokutsu paza vecheu no, agibo ye, timne pishpo ithulu chenge thono, ono kireghe kyo kyo bau shu cheki khile buchi. Shona tsantena tsakhe be tsakho laghi namu. Alokutsu paza kha kelo ye, timi ye no kithulu monangini. Timi ye khilemu no kipishpo ithumla. No ke kiba khalange timi thenjamo ke. Ikemu alokutsu paza vecheu no. Agibo puthu pecheni shitipe na. DL Moody paza ye kiu toi alokutsu mkepila ishitipe kümsülani. Aye khalo, aye lo aza kümtsü no isa toi ke aye. Akughi kaghi chemo ke piu yele. Ye te kiu toi aza akshi sükeu tsa ke tiye. Ye tiye ke to akighiche pasa kuchue. Asonoko, shekhe keu, gihu keu, akshi tsükeu, hipaqo kümtsü, agibo lono ipekhine ke thono. Akighiche paza ipikeu ye, ogibo lono ipekhine kini. Ogibo lo paghi bibek ma sakini. Kütami pesü no ogibo lo iloghi mo kini. Ye DL Moody no khalo no ithiveni ningu ye nye. Iza toi ke aye. Aku ke aghi moncheke. Okimiye no daily kono, ovilo. Inpu ye, iza ye akighiche. Ke ipi. Akshi otsülukeu aza shilaghi masatro. Ighono kushoktsü. Ighono kushoktsü kini. Akighiche lakhi lo iqapüsü. Akighiche kümla shilep le. Ighono kushoktsü kini. Hiye pükapütsa mo sakeu tsakeu thono. Hiye inapügha tsakumoe. Nono khile ngo püzü aza shangina. Nono khile ngo püzü na agibo lo anipu shangina. Ogholo, okimi, otianqo pelono, aza toikeu, iza toikeu, kaha ipi, oshe khelpelo. Tina akighiche paza nanu kechua. Tina akighiche nipu kechua. Aza noqo. Ninguno, ahole, shighilakhi, mkutsügholo lo jukeu lakhi lo tilihi. Akighiche paza ghilakhi shi ithulu akeu ye. Lino alokutsu lono asapcheni. Eno kimiye kini küküsü ghuno li mtsü lo asheni ishipe. Alokutsu lono, kikimiye lono, ogibo lo ayebe sülo. Nono kikimiye alokutsu lono ogibo lo ayebe lo ghi aye. No ye ta akighiche paza athono. Ye agibo tuna tunu ju kivi shi mla hosa mla besma sakibo vekto manna. Agibo lo. Finishing touch. Jokümtüveni keu. Tokha jeli kümtsü. Aza no jusüghi mla nguno. Aki tipau huye, aki vishi. Mla phelo nangini. Tighenguno, mla ithakeu gholo kila. Ye totimi kükümsa ve puke. Hili totimi süloni ichekeu ye. Atsa kichekini. Ningu khani khajilo, akukuhou mpilo, akümla kathamla ithakeu gholo kila. Aza noqo kükümsü lo, ipi püsü cheni ke, aki khanikina. Atsa kicheke. Ekeu akümla katha phasülo, o kipolo, jukivi tuna tuna ipi ena shepe aye, keu kena khamnu, khala chu choloku khawa keu tsa pe moe. Ikemu, shima sake bukto maghinanke. Aole shiglaki, 13:20, eno, 24, 25 le jukogla kila tlihi. Atsa kümtsü pek khabzü tlihi atsa ishi ithulu akeu ye, eno ishi pinshi akeu ye. Li ye, pulo pini pa kibo hutha cheni. Li no mla ithakeu kümtsü, li kibo ghenguno mla cheni, ishi pi hilihi ahole shiglaki, 13:20, 24, 25 eno, tile itishi ithulu aniwe. Ekele alo tsara pe akeu ye, o kibo, tuna tunu aki vishimla slo ipi akeu hipau ke. Ningu, khum kumamu, kuke ghili shikeu, tibo doglo ki kumone. Khum kumamu, kuke ghili shikelo na, kükümgha kutomo vesüveni. Face saving, pretending culture. Face saving culture. Kumomu kuke ghili shikeu, ake suksho kükhu. Ya doglo ke süna hipau no. Niu sasü keu lo khangena, kümsü kepu shani. Ishi, akighiche paza naunu tipau ye, kutomo no kughutsa nye. Ekemu, kutomo no face saving. Aki suksho kükhu tipau no akhoto shepüzü khani kutomo no nye. Aküpüghü, aza tsala hipau ghenguno aküpüghü mlana. Aküpüghü lo Jesus ke. Inkhu süsü ghani. Alhou vilo, Alhou, azo noqo pesü itsülo. Ni Alhou vilo chakin shi sughi keni. Alhou vilo, ye ni Sümi Baptist akukuhou lo azo noqo itsüle. Nono panongu pesü itsena shepe aye. Ni panongu vilo, o tsakeu puke pukina, pilunang ke thono. Nono panongu pesü itsümo ye takhla ye, ni kiu pesü panongu lo pilun chemoe. Alhou no, agholo kütüta lono nongu itsüke, Alhou shikimthi ani. Lakhi nongu lo pini. Aza mqo lakhi, ayeghi mgha keu ithulu ni. Ayeghi mgha keu ye, ite kütüba kükhu ke thono, TikTok mo kini. Aza mqo lakhi, ighono, tiphimniu no khoto shi kishe, va pesü ngwa keu ithulu ke, ayela nanu kimiya momu la. Ayela nanu no, akhoto shi kümsa momu la bi tishi kümsa nukani. Lakhi pini, kini ye khiveni. Aza hami, u chengemu alaghi lo, alaghi tipau hu, paktoshina kisha khavani. Aza noqo. Nono cheche plak no alaghi khave keu yele. Timi thono, timi khala alaghi khave keu ye akive kumo kini. Timi küthü nongu lo peni. Aza noqo lo peni. Aza noqo. O kibo khive püzü, o ki suksho kha gha ye, tiya ki cha baza kumo kini. Nono kha keu ye. O kibo suksho kha no kha ngo sake tono. Kumomu kuke ghili shekeu kha kha lono. Kükümgha o kibo kükümgha tipau ho. Ves vagna sake. Ikemu. Akibo lo alokütsü baza lakhi ye. Künsü kutoju ghi kha chenocho. Akibo lo, akighiche baza lakhi ye, tsala kipesü lo kümsü kutoju kha cheni ke thono. Pakhi tipau azü kütü tiki alakhi chemo kini. Alokütsü baza lakhi ye, Kütami ghenguno kübüküno shaghive sheni. Ishele ningu qo no Bible püsü keghulo kila itile chilva. Li ye, kümlhami ghenguno, aveküsami ghenguno, kutomo shive sa cheni shitipe. Akighiche paza lakhi ye, kütami ghenguno, kutomo shive sa acheni kini. Hili hi kila inkimi yemtsa, kila yesü pani. Dress attractively for your husband and children ishtipe. Ye kani khajila yela. Ningu kutomo lono, ina khaki ba ye ba ghenguno kiho. Iu tiphim nyuktolo, ye ingpuno, ikimna, ipu inga denna, ina pep kele kiu shipe salo chengena. He tipaqo peputsü keu le, amuno kikhi tsatsa kena. Akhoto kini. O kibono, o tenna, o lo keu la jangena. Ikhi tiphim nyuktolo. Ikhi tiphim nyuktolo. Tili jupu kuma sakepu shani we. Ikemu, o tiphimni pek pode pulo, kilo kimi o tenna mlel pepe kya kha ye. Palok to venue. Kewe tipulo, kikimi vesula ye. Alo kona no we. Tighenguno ine pe akeu ye. Nono aza shi akeu ye, o ghenguno kumoe. Nono khile aza shi angere ti o ghenguno kumo kini. Kimu ti o kibo ghenguno kini. O kibo aghi ke ghenguno, o vilo aza penge thono, akibo aghi mo ke ye. O vilo aza pinche shapi we. Aza noko. Nono aza ipi akeu ye, o kibo ghenguno ke. Nabal, David, Abigail, pano tsüghili ni wono. Atughu Samuel ke dum ko bungo juglo kile ithulani. Abigail na ya lok tsumi aza lakhe. Pakimi Nabal na David sasü. Aküm shikle ve keghulo kilo. Aküm la kivim la mo ve keghulo kilo. David na. Pakimi pithivengi ghenguno, aghili kudo akeu sa chilve keghulo kilo tilihi. Abigail hipau ye pa alani ithaghive kini. Tishena. Akibo, akimi, ameghi paro timi kümtsü sholtsü keu ninguno, atughu Samuel ke dom ko bungu. Tili juglo kilo ithulani. Tili ithulu akeu ye, Abigail hipau ye, aza athotsa piche keme ipi tishini ko ithulani. Lino keu pike. Mtazü pa kimi khakhalun ke ghenguno. David sasü kushopüzü lino ishi pena. Ikimi ye tumo tüzü eno ame kükha timi ishi tipe. Hi tumo tüzü ngo ame kükha ikma ye kuchesü akhau akhau kinkola atsaso sü khapüzü no piani. Ikimi ye tumo tüzü eno ame kha keu timi. Pa ye pa je phapi shi, pa je kiqi no keu tokeno tito xüche kemi timi ke. Nabal kiqi ipi akeu de kono mo nkha pa ipi ani no tho. Pa kiqi ye. Nabal ipu aje pa kiqi ye nkha pa ke. Tighenguno Abigail no David vilo ye ikimi ye pa je kiqi lono xüche nke. Tumo tüzü ke. Ame kükha timi ke. Ishi tipe. Tishibzü. David no Nabal pitsüni chekeghulo kilo, tili Nabal ye tili ghi shomzai. Ikemu lino David vilo ishi tipe keu no. Akipimi isholi khipevesülo, akimi zükhushi. Pithiveni kudo akeu, akithe lo. Aza no, akimi kutomo kivini tipaqo kümtsü puluvesü ke. Aza lakhi ye, akibo sholve, kepu loktsü pighe masa pütsa shani. Ye dishe so shili khavi keu lo. Jokebed be ye Pharaoh lakhi zülo papu lakhi küsükemu. Abigail hipau ye pa kimi ghenguno David vilo akimi khukemu. Ye nikibo no sasü kha keu hipau lo. Nikibo sholve kepu. Pharaoh keche khanam thano kopuwe. Ni kibo solve kepu Pharaoh kije khanam thani. Aza noqo. Aloktsü paza likhi no, akibo solve nge tono. Timi kümtsü no, aza kebe be anamu tishi lun chemoe. Aküpülü paza, akiniu no ningu tli jun shani. Aküpülü hipau ye, Alhou no qo ipeghi nani ke tono. Aküpülü pesü Alhou jukivi, inner beauty, ipi ani ke tono. Asho hi kore tlaki bo ye, khilemu aküpülü ipi vemlai. Aküpülü hipau no Alhou no qo ipeghi nguno, asho ghi ju ipeghi nani ke tono. Khilemu aküpülü ye, asho no, pithi pupüzü Alhou ilu chemo kini. Tighenguno, atughu Samuel akedo 16 ajo 7 la pikeu ye, timi no asho ju cheni kemu, Alhou ye timi lo ju acheni. Alu akedo 31, ajo 30 lo, puile keu ye pishi kikhi, eno ajo kivi ye abo kümsai. Aküpülü hipau ye, akighiche nanu hipau ye, akighiche paza, akighiche npushon hipau ye, Alhou no ipeghi nani. Aküpülü vecheo no, asho no kumo. Ye kije musha le khebesü khebepüsü igheni mthake. Ole meni isna nongu lo tsünge. Ye inpulo, pau face wash khabesü iki phasle ba kim kümsai pu phamo ne khiba we. Ajo kivi poi de wo ke lo kila. Ho ke de de kutau be ne pikele. Ikemu Alhou jukivi, Alhou no phakeu, Alhou no lunchakeu, aküpülü paza tipau ye Alhou ani. Alhou no ipeghi nani. Atsa hipau, nongu qo pelo no, tsaqo prevention. Aküpülü ye lu thule lu ke tono. Kütami no alelu shipeni tsükeu ye, khilemu lukümgha shimlai. Aküpülü hipau ye, lu thule lu ke tono. Kütami no kije kije babu shi alelu shipe sini tsaghi namu. Kughou kumo va ipi pimla kini. Lu thule lu ke. Aza lakhi ye, akighiche küpülü pikhi aghi kemi shuluma sa iwe. Aküpülü küxü lo, akighiche ipi keu timi kije hesol cheni, aza noqo. Aküpülü küxü lo, akighiche khe kemi, khe keni shi kije hesol nengeno, hesol lo. Keba nengeni. Kushoktsü kini, mla ki mla le keu sakmo kini. Pulo shakha kaulo. Apsa hipau no kütsü jujulo. Sarah, Hannah, Elizabeth. Ye apsa hipau no kütsü, küxü ghono kuthoküzü na. Aküpülü kuthoküzü. He hipau no kütko gha. Ne tsaqü ishi phirikeu lo ye, panongu phurikeu lo ye, akha vela uno timi khü thilke qo likeno ka. Ikemu aküpülü pheve mo keno we. Aküpülü pheve mo. Alhou pheve mo. Akha vela uno. Alhou no. Apsa hipau no kütsü khülaghi akümza kümla tsena. Isitena khani kuhami, kuhoi lo gha kemi dolo. No kini no kai kümza pho shangemu akha kighini ithili vesümo ke. Akha kighini ithili vesümo pa Alhou ye no khiva kashi kümsani no wopi we, no kusha kimiye we. No ghenguno lashpu khava kashi kümsani no kwa, Alhou mamza Alhou pushmo püsü. Apsa Sarah no alongo shiniu. Apsa Hannah no alongo shiniu. Apsa Elizabeth no alongo shiniu. Kitemi sheki thiu no, Alhou no. Apsa hipaqo khülo, kükümgha kulo kükümgha süke. Ye timi no anhami veche chekemi hula. Avela uno, timi khü thulke, Alhou ye pa dopaqo lo kino mla nani kemu, Alhou no timi kupulu, timi mlo jani shitipena. Amlo lono papu chekemi jani shitipena. Se koila gha kemi, amlo khouno, timi la jughi kha kemi aza lilo ghenna. Ikemu tli no ye ashalo timi mini ange thono, no ye anesi kipshi ye. Nono kümsa keu, ve qabeghi no ye, onesi kipshi tipau lo kana. Ampeu no avepu shakeu ye. O pelo no amlo kucho uno pa phughi penke, avepu shano ko pu azak shiwe. Achepkishe mo vlo pine. Ye nyo vlo achepkishe pe piküzana. Amlo khono kusheno no ye. Timi mna anke piwe. Amlo khono kusheno no ye. Alhou ye kheva kachi kümsangi bue. Nono, Alhou sasü kulape pesü ngo momu na, ashi kükümsü lono, Alhou sasü alaghi kütashi pesü ngo momu na, le okla kyo opsa jule bue. Alhou no kümza kümla mla sünangi nye. Alhou no, nono kümsümo keu, okha pepe sünangi nye. Timi ashi khülo ye, pakapu tsa shi nowe. Ikemu, aküpü khülo ye, tomo veghi ve chinke. Timi ashi khülo ye, pakapu tsa chinkemu, aküpü khülo ye. Timi thiu shi veghi ve chinye. Timi ye kono, aküpü lo kocho veni kena, aküpü ghi kocho veghi na nginye. Aküpü lo kocho vekeu alo ye aküpü ghi kocho veghi na nye, azanoko. Tipa alo ye akighi che pazü phupu ha veghi na nginye. Kümsü ke pai. Ahole, shighlakhi chighi isheli ningu no pisüve ketoi. Akighiche nipu, momu akighiche pazü phulungi kitoi kushoktsü kya ishitepi ningu no ahole shighlakhi chighi lono chi ithulu ani. Mla le shipüzü, akighiche pazü la ngolu nipu kitipu ye kushoktsü keni. Azanoko le ithime tsügho niu jusü iqhine, ni he ashakhalo shighi alutsa ashove ni kutani. Thime tsügho, okbo na vepu shani, ayeghi la kini kunomu khümla, ayeghi la kika kunomu shimla, ya ke khulna ingemu, akbo ye khümla kini. Azanoko. Aki ye khulnani, ikemu, okbo ye khümla. Dokcha ye khüpesü, julnani, ikemu, ado ye khümla kini. Alba ye khüpesü, khulchina cho alba ye khulnani ikemu, zuhul vebe kepu ye khulchimu kini. Ana ye khüpesü chulnani kemu, chunshi khe, ikemu ye khümla kini. Shekibivi ye, shekibivimi ye phulnani kemu, ashe shikivi klemu, khümla ke. Phave keu thelo, thulvenani. Phave keu thelo de kukya. Yena kahave namu, ipu ngai ten ghenguno, ipiena, ninguno insurance la, kutomo pisa dasa chine. Kahave keu thelo, phave keu thelo ipiena, ninguno insurance jeli kümza sha chine ikemu. Suksho ithumla kini. Thime tsügho. Azanoko. Neno nko pilono. Thime tsügho hipaqo. Okibo lo avepu shankihu. Ibo ye akighiche pazü lakhi no sasümla phenankihu. Kiu ta kiu alongo püsü. No ye aza shulangina. No ye akighiche pazü shulangi mokena. O pilono. O lejben shani. Thime hipaqo, aküpülü, akhamzü, aküpülü kutha khülono, phuluna inke thono, mla le ke phumla kini. Thime hipaqo ye, hiye Alhou kükümgha ke thono, ashila timi no phulcheki thime kumo ke. Ashila timi no phulcheki ta khiye, khalunani, phulunani. Ikemu, Alhou lono kükümgha thime ye khilemu, ideghi chemoe, timi ghopu lono shilu chemoe. Tighenguno isina ina khe, ningu kije koi ghangina. Hipaqo ninguno kigha gha ke hipaqo ghenguno. Akibo, akukuhou, eno aqo kümtsü lo, akighiche pazü tipuhu, avepu shaki bishpatlani. Kiu kiu lomu aza tipu avepu shange dono, aza sümmono shiveni pike alakhim kake. Aza peithamo veni pike alakhim kahake. Aza yepala kutavelo pike pa alakhim kahake. Yano yame kushono kavuwe. Aza noko, nono shikepu shakeu le, kütami pelo shipekilo nye. Okümla tipu ye, kütami pelo shipekilo. Nono shimla lvekepu shakeu, nono shi shilvekepu shakeu, khelepu thoghono shine pi, pisikilo. Oighono ado kivi pahave no sakini. Nono, khele aza shi angina, tipaqo, kütami ye aza shimla nukua. Olo kitipu lo kütami ne ighi iqana ma aza shimla kini. Alaküno khile ngo püsa zo shange no tipau ye, ame kushokini. Tipau lo kütami aza shimla. Ashekhashi. Aza noqo. O kibo pesü aki qhewlo qhitsülo. O kibo pesü aki qhewlo qhitsülo. O kibo lo mpelo no ye, aki che paza ipi, o shekhel pelo. O vecho kütami pelo no, o kibo ithulu pelo. Isana khe Alhou timi eno akoto shi aza noqo. Ningu kiche Jisü lo ghipüzü, aki kiche paza ye keu kena. Aki kiche paza kümla ye keu kena. No ye keu to keu lo aghi masa kena. Ningu hiksa jelo aki vecheno, o kho kibo lo kümba ki shilpeni. Alhou no alo pe thaktes peni. Alhou no ashashikivi, ashashikumto, akhu kushi kape sos peni. Tishena. Atsala hipau vechono itaghi, akübülü küxülo, itaghi ane pakthel püzü. Aki kiche paza nanu pe pono. Kükümgha paza shilpenke, atsa hipau vesü noqo kümtsü kümgha tsane, eno. Ampeu Alhou no, khetoni kino, mkumti aza tsalaghi, nongu kümtsü kümgha tsüpeni alushe. Akighiche paza qo shou. Kütsünikeu ye, akükütsümi ghi, akighiche kükütsümi shaghi masai. Alhou no kimiye pu, ningu lo ye. Ni akükütsümi qo kümtsü akighiche mnikhi, isna, New Reverend na, akiqheu lono, Alhou tsa pesü, hi aza noqo akoto shi aza noqo lo jive sikilo, Alhou pelo, pakheu, kümghatsü, pakibo lo kümghakeu shipeni. Ningu aküpü kümtsü, kishaka shiva, pu, the, aqo shi, kishaka akighini shene, ikhakeu shini, ashekhala, akighini shi, ashekhala, New Reverend Plo, itaghi, Reverend Tohovi Sema Plo, kishaka shi sipeni, akhunjuani, ina akighini kimiji, pimphizu lakhi ishipini shani, kighini kilen shani kihu, akighini shikela, nna Alhou lo inkhu kela Alhou kümghatsü neni pi aküpülü shena pa kuchou no tolu cheni. Kemu ajana akighini shena pa tia amekha ke. Ke ina hilakhi, ina ithehi atsala küthü dolo ina ilau. Sheli ina Alhou ye tsala küpetsü ningu lau miracle shi jeli shi cheni, kijela na kiti lana epe akitui. Nye ina akungko kütüghave pu mkha shive kela Dawei chana mu apine do kin zuye ne vichemo. Ipu mkha shi chipu nyeli ki shipu thoghangi apine ghono imla sapu. Ina new pastor ni vukuvila phone shipu. E nye kaptsane Dawei chana ngemo he atsala küthü dola nye ghono kushangi ke. Tsala na mu sake no standby kwa la kümsü tsaglo pi na pa khunju ke. Kila new pastor na amlo sakilo akighini shi tsagana nge. Epke ke pana akighini shi tsü. Nia Alhou vilo inkha. Ke isna nia kum problem shimo pu, iu mkha, kum kha pu shi Alhou no ilau miracle shitsüke, togona Alhou je pitsani pu, tiu to ye ningu no, aküpülü shipu, lakhi no lakhi ghono inkha ye, Alhou ye kümghatsü cheni ke. Isna ningu no, akighiche paza pi aza noqo ghono aküpü kivi shena, nongu ichilu ke shiva. Ithe, ningu kütami qo kümtsü na, aza noqo ghono, hi shi ningu no akighiche paza pi ikhilu ani kemu panongu tipau khemla khilmo ba ma ke. Toghono, aza noqo kuchocho no shi Alhou sije ghi akighiche paza shi khulupeni kütami kümtsü na aza noqo ghono inkhuni. Ipu aza noqo vilo lakhi khunju akeu nongu na akighiche paza pi timi no nongu kihula aketoi. Ongaqo ighinkelo panongu aza shi nani akighiche paza shi lupe kepu chi inkhuni. Ipu ningu apu noqo ye shi aza noqo ghono inkhu ani kemu kusho kumolo ningu Father's Day shi nani ningu anguagha papo pi pinleni mo kea. Atsala tipau Father's Day shikeu lo kila Alhou no khaghi viapu, anguagha papu ke pi pilu kepu lakhi lo iqalu kepu shi, kütami qo, lothemi qo, kümtsü na, apu noqo ghono chi inkhu tsüpeni shiani. Aküpü kümtsü, Alhou no kimiye keu vechono, tokulu shilu keu no Alhou akishe tsüni, ena, hine khaipnamu, küpülü msakicheu, aghungu kimtheu no, ningu kümtsü khe khatsüpeni ke, aqo shi akighini shena kishekala, New Reverend na, amichi tsüpeni ke khunju ani. Hallelujah. Aküghüpu, ajekipi, akushulhu. Ampeu shakhi shikimthi keu akeu sükümsa khepe sotsani. Alhou no, khetoni kinno, mukukthumpe, aza tsala. Ni kümgha tsano ni pelo no atsala hipau ye kümgha tsalo shilpe. Ni Sümi Baptist akukuhou. Purana Bazar lo kha kemi khenguno. Kükümgha tsala shilbe keghuno Ampeu aki khaulono oshikimthi luvai. Isnena khe. Okimde kilo phikilbe kemi, ighimlabe kemi. Ena aza kije hi. Nekukuhou lo kisvesü anikena. Kümtsü kükübesü onekthelo süsani akivejisü. Aza ipinikeu ye mla lei. Anpu ye ipinikeu ye mla lei kemu. Aza kümla, anpu kümla tipau hu, lütla kiki bemokhat ye kiu kena, vethalu, pukhelu, mlalungyo ye kushoktsü kembejisü. Isnana khani uno, akighi chepaza, ye kiu kena tipau pesü kaksa jalve kiu lo. Otsa chikile kümtsü khilo Ampeu nono kümasüveni ke okhunjuani. Oimpeu akiveu Jisü oshikimthei. Otsa chilve pusüno. Vejoi ideshne sü wono. Khile kha cheni kena. Ampeu atipula na khoi ngwa ve pekevilo. Ikemu, otsa chilve ke tei, lütla ke pelono, keu lono shikpula ani, nye keu lono shikpumla ve ani, keu lono tola ani, keu lono tomla ve ani kena. Idechile sono, pata takbolo ilo ke ulo kilo, katamelo kumono, ali ke Ampeu phulpelo. Ampeu akiveu Jisü, nekukuhou bocholo, istana khe, aza kuhei ghil kemi, ighimla kemi, kümtsü khabesü onekelo süghütsani, akiveu Jisü. Ongagha pesü nono kümtsü kümghasülo. Eno pano pelono ghi, aküpülo, eno akighiche pazü shilpelo. Küskini aveksa küthaküna vekepu, Alhou kukhojeli kümtsülono, Ampeu no azarogha khüsho tsapeni ke okhunjuani. Akiveu Jisü. Ampe hipau lo aloki vichi, aza tsala lo sulu pini lo aketoi, ighini keu mbeghi, nizeno ko kümtsü pelono ghi, akha aji chena atsala ipano ngushul peniu, Ampeu oshikimthe. Pagu pesü ki kümtsü shaka pesü jina khasuni ke, oki kimi oki kimthe kümtsü ka khapos peni, Jisü akiveu jali rapuli khani. Amen. She. Nithilo izana pechekeu, lekile muakashive moke. Khakulu ghili athu gushichelu, tiye sütsa kungoghi like. Tiye sütsa kungoghi.